Homme sur le canapé, prendre par derrière, fil autour de son cou serré. Ses mouvements pathétiques et inutiles, prise trop bonne, lui trop inapte. Ce débat grotesque, un poisson au bout d'un fil de pêche, aucune chance. Suffit d'attendre, les minutes passent, crampe aux doigts, aux mains, aux bras, ne pas lâcher. Encore un peu de temps. Mouvement de l'homme plus faible, presque plus de vie déjà. C'est long quand même, s'ennuyer un peu. Bâiller dans ses cheveux pendant que son dernier soupir reste pris dans sa gorge. Sur une tablette de bibliothèque, face au meurtre, une collection de figurines de tortues. Verre soufflé, souvenir d'Italie. Belle. Presque le goût d'en rapporter une avec moi. Je pense que je suis une bonne personne. Pour vrai, je sais que c'est peut-être pas tout le monde qui serait d'accord avec moi, mais si on fait le décompte, je pense que je tombe dans le positif. Je composte, j'aide les vieilles personnes à gravir les escaliers dans le métro, je donne à des œuvres de charité régulièrement, j'insulte pas les gens sur Internet et je milite pas seulement pour les causes sociales qui me touchent directement. Puis je tue seulement des criminels. Je tue des gens qui font du mal à plein d'autres gens, mais qui s'en sortent toujours à cause de leur statut, de leur argent ou de leur pouvoir. Des gens qui produiraient plus de victimes si je ne les mettais pas hors d'état de nuire. Oui, on pourrait dire, en fait, que je sauve de futures victimes en tuant leurs bourreaux. Je suis une bonne personne. De l'autre côté de la vanité, la vie avale l'œuvre, avale la vie. Ni l'une ni l'autre ne suffirait à la transparence. De toute façon, je ne m'adresse pas à la toi d'aujourd'hui, mais à ma mère il y a longtemps, cette femme est disparue. Quand je reviens sur tes pas, je te retrouve toujours en larmes dans la même pièce froide, la salle de bain de mon enfance, marbre vert, mur vert, forêt, ta couleur préférée avant le grand incendie. Deux miroirs posés l'un en face de l'autre ouvrent un long couloir et mes pupilles rétrécies à l'infini s'élancent à la poursuite des tiennes. L'éloignement m'empêche de discerner les visages, les figures, restés coincés en travers de nos cils. Les larmes lentes de l'enfant, les larmes rouges du sphinx. Dans l'épaisseur du reflet, ce sont bien nos monstres que je tiens en joue. Je voudrais retourner l'arme contre ce qui me fait femme. J'hésite à tirer dans le tas ou à m'éclater le crâne. Lorsque l'on réduit quelqu'un à sa maladie, qu'on le laisse étendu dans un lit minuscule 24 heures par jour, qu'on ne le stimule pas intellectuellement, qu'on lui fait porter la couche bien avant qu'il ne soit incontinent pour libérer l'horaire chargé des préposés, que l'on offre ce qui est considéré comme le strict minimum, que l'on lave ces hommes et ces femmes brusquement en frottant fort pour enlever la crasse accumulée par nos manquements, lorsque l'on verrouille les portes et les fenêtres pour empêcher tout ce qui est vivant d'entrer dans la pièce, que l'on ne leur adresse pas la parole, que l'on ne leur demande pas d'où ils viennent, que l'on fuit leur regard, c'est aussi à ce moment que celui que l'on ne traite pas, le patient, voit son décès dit clinique, devancé par une autre mort, une mort blasphème, irrévérencieuse. Il est là l'abus qui perce les os, dans l'absence d'amour, l'absence de temps, l'absence de connexion, de communauté, de douceur, de présence sincère. Le suicide assisté terrifie car il nous semble brutal, rapide, inhumain. Il nous rappelle le meurtre. Mais le véritable génocide réside dans le renoncement à la dignité de nos pères. Je le sais car je l'ai constaté, je le sais car je l'ai souffert, j'ai observé cette douleur dans les yeux de chacune des personnes étendues en ces endroits. Je le sais parce qu'elles me l'ont dit. Avant, je n'avais besoin de personne. J'ai peur d'avoir tous les symptômes de l'enfance, une urgère à guérir. J'ai l'avenir logé sous la crampe, une substance d'encre dans la voix. Quand le caillot rompt la veine, il m'arrive de me vendre aux corneilles et aux lois.
Le feu, la foule, l'horloge m'injectent de longues doses d'usure, 1000 couleurs de larmes pour repeindre l'enfer en blanc, le monde en miettes, rester totem dans ma plus belle posture d'abdication définitive. Mais rêver m'éclaire à la hache, aussitôt que vivre devient vrai, je traverse le soleil à la marche, amoureusement laid, je rampe vieille prière et toujours l'éternel regard de plaie sous la chaux qu'on les fout en mal d'espace. Cavalier ordinaire vendu n'importe. Je m'épluche pelure de lune dans le décorum d'une mort devinée. Je deviens loup sous la balle du chasseur. Les battements de mon cœur me crissent une volée au vitriol, mais l'esquisse d'échymose. Je dois me rendre à l'évidence ou à l'hôpital, peu importe.